صباح خير jambo asante. Zany moaly fanivona aminareo hoe itsikitsika tsy mandihy koa tsô raha. Zany ihany tsy koragna raha maro fa zany ihany ikoragna raha misy, raha mandalo ambariobe. Fotony ataoko spesialy ambariobe niany trop mbola mipodiko hoe trop loatra raha ataondreto ny representant fanjakagna amin'ny ambariobe ao, ny olony volana fa izy voafindom-bahoaka amin'ny ambariobe ao, ary ireo mpitondra sambihafa amin'ny ambariobe. Ny raha tamy joma loso igny à la une teto amin'ny Facebook, à la une ho an'ny zanaka ambariobe indrindrandrindra, za tsy magnambela raha tsisy preuve. Nataonay recherche, nitsaka rahanay ny marigny, fa ny marigny koa miboaka vandy milefa. Milefa ny vandy marigny koa miboaka fotony mampalahelo le toetsaigny. Mampalahelo le toetsaigny, mampainakinaka le toetsaigny, ary mampanontany tegna hoe lerany nareo nitady sezy teo, nareo nikoragna nandresy lahatra vahoaka, fa nareo navy eo niongagna nareo vahoaka. Ambariobe koragna eto. Za fa ela nivolagna atsika vahoaka ny ambariobe fa atsika mirognolo. Lerany voadoiky vao ngoagna. Atsika vahoaka ny ambariobe volaniko, atsika mirognolo. Ny marigny ambaranareo fa zay ndegna amenareo vatomay, na hoe zay ndegna amenareo poison. Nefa le olo nitady place, nahazo place, nifidigna, napetraka, regny ny tegna mamono anareo izy io. Hitanareo amizay boka raha mandalo. Izy io ne tsy le olo tsara lela, mamlela, ny mavandy ny makaty anao e. Iny promesy fampanantenagna tsy nataondreo olo reto taminareo vahoaka n'ambariobe. Fa nampitandrigna anareo zay tamizay, indrindra fa za fa nampitandrigna anareo mahaiza mifidy. Nakadalendreo tamy hanigny anareo, navandesandreo tamy toaka anareo. Izy io amizay résultat. Izy io amizay résultat. Za matetiky mivolagna eto ary ampodiko niany. Tsy ho an'ny ambariobe raiky volagna ataoko eto entre parenthèse, fa ho an'ny vahoaka malagasy jiaby. Indrindra atsika côtier. Azalahy, nagnino atsika malaky magnadigna? Question mipetrako amitsika jiaby zegny, magnino atsika malaky magnadigna?
16 ans tsika teto fa nivonindro 16 ans tsika teto fa nivangoindro arabika mitrotro 16 ans tsika vangoindro tombokondy haligny adignatsika raha navoatsika vahoaka malagasy volaniko zegny botoizako bako le ambaribe adignatsika sa avirezany jeritsika atsika jiaby farany teo ny tolo atsika vahoaka eky indrindra fa tsika jeune niany mampalahelo mampahinakiny ka anao amizah hoe karaha ranonariagna amy kanaly tseko na mitaezagna drakidraky na dokitry na zanaka miamby ny raha nataotsika fanjava raiky loso zay nandatsatsika liony namagna na vitatsika namono aigniny ralahy zandry havagna niany atsika magnadigny matetiky za teto ny volagna na zay he ny volagna hoe bonjour tout le monde mba olo baka amy tany misy atsika eky ry avagna mbo fidia fa aza mifidy olo baka tsy amy tany misy atsika atsika ndray samy malagasy atsika ndray samy agnatin'ny nosy areky fa jery tsy miravako ndre nivoatrika raiky fo ndre olo hambagna fo mbola tsy miragna jery itsakeko olo baka antany hafa eto tsisy resaka hoe rasisme ze boka fagnanovandro izy rasisme anaro non tsisy resaka rasisme nagnino ma zay he mandeha amy tany navianaro antany misy anaro ary zay he magnaja tanànanaro fa magnino nareo mandeha amy tanin'olo avy mipetraka magnorigny amy tanin'olo anaro tsy magnaja le tanin'olo mba tiako azavianaro koa zegny za volaniko za mbola nianatra ndraiky za mbola nagnano journaliste ta Madagasikara na vitako ny découvre du nord au sud du l'est au ouest et centre Madagasikara tsisy fanjakagna nagnampy za tsisy ray aman-dreniko nagnampy za fa jerinaka ngovinaka nohony za tie tanindrazagna anaka hoe karakory marigny ino marigny raha misy agnatiny donc maro ny faritry nandalovako nandianako hoe ny mahay za tsy nagnapetraka tantara ratsy za tsy nagnapetraka laza ratsy fa magnino atsika mandeha tanànan'olo zo io aloha taoko hoe simplifieko le mot hoe mandeha mifindramony anaro avy eo ndraiky magnano dahalo magnano setoany magnano mahamay magnano moasantoko izy koa maro olo tompony tanànany diranaro navianaro aby io nandeha amy tany misy anaro agny nagnarana ataonaro mba karakory ho anaro mba karakory ho anaro fagnontaniagna apetrako zegny zegny avianay mivolagna hoe mba ambila les jeunes les tompotany hitondra tanànanazy na mère anao na père anao tsy haiko na grand-mère anao na grand-père mba ambila le tompotany hitondra taninazy fa tsy anao baka kotsotsory bimape agny baka saly antany navianao agny na avy amy tanin'olo anao magnaratsy fatao tsy vitananao magnaratsy fatao amy tanin'olo ziska le fombandrazan'olo mbola diadiavy
ry avako aby mba samia magnapetraka fagnontaniagna zegny edy atsika amy tegnatsika jiaby. Zoky be tsy tramonjery, zoky be tsy lapany fagnahy, fa mampahinakina ka mahita Madagasikara, Sainte Marie Ambario be rembaka nosy mitokagna karaha ty ny hafarana. Za mety imaginer parce que za tia film science fiction, io film tegna rêveko amy fiaignako. Za masaky mirevy hoe Ndragnahary zao ne nahinakina ka nagnametsika malagasy nosy io. Za mihino matoky mahinakinaka Ndragnahary nagnametsika malagasy io nosy Madagasikara io fotony ino raha tsy namiany Zagnahary atsika, ino raha tsy anagnatsika nefa natsika mifamorery mifamony faty. Izo koa ny tsara atsika jiaby malaza tsara, atsika jiaby mireare vantary, izy ratsy atsika jiaby malahelo nefa natsika jiaby ny mamotiky ny mandrobaky izy. Mampanontany tegna volaniko hoe za moa gasy sa za petrôly, za moa malagasy sa za malgasy. Podianako Ambaribe, ny toedra raha nisy rehefa nagnano fagnadediagna zay, nitsakaraka zay, niaraka amindro soldanaka Ambaribe aby eo, nihitane ny mariny, niboaka ny mariny, ary aboaka ko anareo vahoaka malagasy ny raha nisy tamy Joma Kiakabotsy t'Ambaribe Dar es Salaam Ambatoloaka. Misy le vazany publieko taminareo teo soranazy lekaigna hoe Jean Michel Zeno. Fa nambariko anareo teto izala io magnano izy rôle ary mikongotratra mamody vavany bureau ny administration jiaby Ambaribe, indrindra zala ao amin'ny OMC ny Ambaribe. Tsy vitan'ny Jean Michel Zenouz araiky fa misy araiky koa publié koa baka eo dossier nany soranany. Ahaizanareo hoe boaka tamindro ola roe io, vazaha roe io, nipira ny raha ny ordinateur tamy Joma ery. Azaveko araiky fa togno maromaro navianao igny zala Jean Michel Zeno, fa araiky aboaka ko anareo boko hoe soranany, nde nareo mizaha soranany fofainareo izy mafia, malfaiteur, corrompu, numéro tsy haiko firy donc. Izy nahaveo koa olo mifaritra Ambatoloaka madiro kely Dar es Salaam igny mahay izy hoe tompony hôtel vaovao. Soldanakaro mbola mitsakarako hoe azovy agnaranany, azovy agnaran'ny hôtel io fô mbola boakako eto, fa soranany ndraiky fa nazonay. Za tsy mandevitra Ambaribe, ary zegny ny angatahako niany hoe olo baka an-tanànanay mbola ho préfet-nay, olo baka an-tanànanay managna tety aminay ao ambila ho maire-nay. Député izy mankefa anany fa izy tokony tonga saigny koa fa trop loatra, fa maire mety soloagna mety adozo. Oka mba olo baka an-tanànanay afaritrinay hitondra zay fa tsy olo baka kotsotsory baka saly zalaha aby ko zay empaka olo baka saly.
iza la roe reto Jean-Michel Ginou ndraiky le zala raiky hôtel vaovao volaniko aminao roa ty am faritry Mbatoloaka Darsalama io pagnefa vola ry zala amin'ny OMC mikongotratra amin'ny tribunal mikongotratra amin'ny domaine topo contribution détailleko iza la raiky voton raiky latsaka hely tsy haiko na maherihery ty navy io tompony hôtel vaovao io Joker ny Ravatomanga Ambaribe io akoatra ny Leonga no nizy Joker ny Ravatomanga anareo koa mahazo ono tamy fitondrana ny Rajojo teo ireo ministre ny fitondrana ny Rajojo ro porte parole tsy haiko porte nino nafika aby ro directeur ny tsy haiko nino baka Antananarivo agny ireo reto seni ry ACC soforongony reto kofa boaka agny avy Ambaribe aminazy io aminazy io sa fero avy eo regny malety mandeho Pesosy ino amizay asanazy boka misy ny atao hoe association président Fokontany d'Ambaribe de io association président Fokontany io misy président ro amizay olony Ambaribe may hoe azo président ny association président Fokontany ty lehibe ny président Fokontany vo efandro vazaha reto vola no mibaiko président Fokontany sasany hoe taisez-vous Pesosy fa latsaka ampodiko taisez-vous Pesosy fa latsaka iza la président ny association ny président Fokontany aby reto no nizy mazo Pesosy amizay zala reto mamody vavany président Fokontany sasany zegny atony za teto koa nagnambaranareo hoe comment ça se fait ny OMC mandeha amy tany araiky président Fokontany tsy au courant possible ave zegny mba mitania ataova koa ny question aminareo hoe za zao ndidrika an-tragnonao ke anao tompotragno na gardienao tsy au courant non tsy possible ny raha misy zegny voan'ny Pesosy ny OMC vendredi fo samedi nagnano descente-ndreo igny ameko preuve raiky anao il y a quelques mois tamin'igny faritry igny Darsalama Mbatoloaka Madirokely igny fihezindry zalahy reto boka faritry aby misy faritry regny misy antany misy atao hoe chambre d'hôte misy olo mampagnofa tragno ary feno chambre d'hôte igny faritry nisy olo vacancier couple avec leurs enfants la famille fampandeha Ambaribe ro navy teo
amy chambre d'hôte nataondreo location, ro nagnano anniversaire le soir. Igny le nagnontaniako ny moaly, nataoko exprès question ny moaly igny hoe izy koa mazazy eo mitondra la famille-naka vady amanjanako zafiko andeha amy restaurant na amy bara karaoke, zay client zay mbola agnatinao ataonareo karakory monsieur le préfet. Tsy saky ny mamaly. Zay boka problème privé tsika ty. Lerany mahita pesos anao maregny fionany, fa lerany izy tatranao marigny, misy fermeture eo, moa sady gilany maregny. Angelo privé, Ambaribe. Ino raha s'est passé? Iza lahy andeha boaka ko anareo sary ty baka io, nagnefa gendarme. Oui. Fermé. Magnontany olona ambatoloaka Dar es Salaam anareo fa nisy toa tantara io. Ino amizay raha nandalo? Nahazo beko volagna baka amin'ireo OMC, nandeha namody nandravagna anniversaire an'olo ro agnatin'ny tragnondreo. Ory avako aby. Matoa zany angala location chambre d'hôte considéré karaha tragnonaka. Ny mandroboka mandravagna raha agnatinao ndraiky tragno tsy ataoko. Fa zay raha tiako agnatao agnatiny ao ataoko. Sa misy lalagna koa miboaka hoe fa la muziki nareo agnatin'ny tragnonareo tsy mahazo magnano koa. Sa hoe nareo tsy mahazo magnano anniversaire koa. Aboazay koa lalagna zay. Nalahelo na elina kinaka le olo vacancier nagnano fety niaraka amin'ny fianakaviagna amy la musique ro amy chambre d'hôte. Donc raha ataondreo olo aroe reto tsy niany no moaly, ary tsy afako moaly ny amare, ary tsy ho dimby ny amare fa mitohy. Ke izy koa navy le vendredi, pesos loso, ny jotso nagnano descente oro nagnano descente ny OMC taritiny préfet Angelo Ambaribe sy ny forongony. Aloha taoko hoe forongony parce que fa voa pesos ny reto olo reto. Ino amizay raha nisy? Apitranareo fagnontania. Zana agnontany, misy raha atao hoe huissier. Ary le huissier reto managna délégué ndreo provinciaux adigo. Nagnontaniako jusqu'à tany. Nambarany huissier sasasasa. Non, Zokibe, marina raha volagninao, tsy nety raha nataony OMC. Ary OMC regny azo torigna. Ary reto olona legna fitaovagna reto managna droit mitory ny OMC ny Ambaribe. Za fa nivolagna dès le début, za fa nivolagna le olo tatrany fangalagna matériel regny managna droit nareo mitory. Le bara dimy tiako tsota ataova fitoriagna nareo, ataova plainte nareo fa zay efa nahazo ordre maprisika nareo tompony entagna matériel bara magnano plainte baka amy procureur général. Procureur général, tsy procureur n'Ambaribe. Anaka tsy asitroko koragna. Raha ny tokony izy o reto huissier sasatsasany zay nagnontaniako lalagna, tsy managna droit ny OMC mangala ran'olo. Tsy managna droit OMC magnano descente sans prévenir un président Fokotany. Tsy managna droit
OMC mitosy olo na objet agnatin'ny bar restaurant'olo. Avy amin'ny raha volaniko, raha tokony nataony OMC nambarany huissier sasatsasany ary huissier sasatsasany baka diagona agnontaniako, mariny volagnanao Zokobe, tokony nagnano avertissement ro fa tsy nagnano karaha igny. Est-ce que ro nisy taratasy mivolagna hoe magnano récusation le baran'olo? Est-ce que ro nisy taratasy mivolagna fa hoe managna taratasy ro fa hoe miramasy matériel na objen'olo? Non. Asane huissier zegny volagnindreo taminaka. Ary zay huissier zay tsy miasa haly fa zay miasa 17h à 18h. Zany agnontany. Donc nivolagnindreo amizay, ro nagnano asa tsy asandreo fa ro nandika asane huissier. Managna droit ro Zokobe mitory OMC. Donc za mitodika aminareo le bar tsy ohatra tsy haiko 5 anareo igny. Raha fa nambariko anareo moaly fako moaly regny, ataova plainte anareo contre OMC ny Ambaribe. Ary contre koa azonareo to en plainte ataonareo les journalistes miaraka amindreo. Zegny nambarandreo za. Même les procureurs nagnambara za zegny, azondreo atao mapiditry les journalistes namany OMC tamizigny, mapiditry en plainte-ndreo. Io edy raha nambariko anareo journaliste, asanareo tsy hainareo. Anareo zao ibaby izy. Parce que nareo mierigny loatra. Nareo journaliste fa volaniko, mivoleza atsahara fisololenareo reto olo aby reto toizanareo. Donc ornareo tompony bar azonareo torigny. Ary izy koa nandeha le plainte nambarandreo za, anjarany OMC mirambourse volandreo tompony bar reo vendredi ro nalegna raha igny. Donc samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi nomoaly anareo nagnapody ran'olo, ifendreo OMC, rembourseny OMC. Heure de travail nareo tokony napidriky vola taminareo. Oh! Eto atsika izaha. Jeudi, non, vendredi ro nagnano izy, samedi, dimanche, lundi, mercredi, jeudi après-midi nareo vao nagnapody ran'olo. Donc zay ifenareo volan'olo tokony niasa napidriky vola tam fiaignanandreo. Za de tegna mampirisiky. Ary ka io koa raikaraiky nareo jiaby re magnanova fitambaram-be nareo tompony bar nagnanovandreo scandale regny. Fa reto vazaro reto tetiny navian-draha igny. Jean-Michel Zemmour ndraiky araiky aboaka koa nareo baka io. Aza lahy, eto amizay za mitodika aminareo olom-boafidy, olom-boatendry Madagasikara. Magnino nareo magnano toe-tsaigny karaha zay? Resaka pesosy andeha motenareo fitadiavagna velon-tegnan'olo? Non. Zegny ve lalagna ny anaranareo taigny? Nandanenareo tongotongo hoe aza nianatra lalagna? Zegny ve promesse nataonao tamin'ny vahoaka nitsakaranao plasy io, ny fidianan'ny vahoakanao? Deja vahoaka fa navandesanao ary mbola vandesanao. Magnano toe-tsaigny karaha zegny atsika. Azafady
tsy ambareo be zaraiky io. I raha io presque amy tany kotrotroro tany lavitra indrina. Za baka raha nandalo ta Antsalaka no malina boka hoe. Toetsaigny nino zalana anareo. Zany magnontany tegna mba olombelogno edy anareo va? Non, question petrako. Anareo nagnano raha nataonareo igny, olombelogno anareo. Mba managna velotegna ve anareo koa nataon'olo karaha igny tamy velotegna asa ataonareo io. Mba ino raha nivolagnareo? Ny confirmen'le huissier sasatsasany ndraiky procureur nagnontaniako hoe tout à fait logique, normal raha nivolagnanao Zokobe hoe ce sont des voleurs. Mpangalatra raha nataonareo OMC nangala ran'olo sans papier d'accusation, sans taratasy, sans rien. Mazava ho azy anareo koa torinilo anareo lazoly. Ary za mamprisy karaha io magnanatra ny avy afara. Fa zay hempaka tofoko. Vahoaka tofoko amy raha ataonareo. Anareo magnano lalàgna. Ataova ara-dalàgna le lalàgna ataonareo. Fa azo atao resaka pesosy fitiavantegna ndry sasany andeha mononareo velotegna ndry sasany. Raha tokony ataonareo tsy ataonareo. Raha tsy asanareo ndidiranareo. Asana ataonareo ny asany huissier. Fa tsy asanareo mandeha magnanrakaraha regny. Za fa matetiky mivola na misy avertissement 100,000 5,000 tsy haiko firy mily. Ataova avertissement le olo. Ataova pénalisation. Ah, bon, nareo mifody une semaine. Ah, 3 jours. Ah, pourquoi écrit? Je dis tsisy raha mivolagna koa tsy noir sur blanc, sur papier A4. Faza atao bla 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 bla. Anareo nandeha l'école. Nefa tsy hainareo hoe ino ma ny atao hoe administratif. Fa faly hoe azo ny eto araka mivolagna anareo tamin'ny président nareo raha Jojo. Non. Non, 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 non. Nasaikeko mitsangana jusqu'à ny ana mareteny jusqu'à zavikama fitiavako vahoaka indrindra malagasy. Ndre nino rasinao, ndre ino fiavianao, anao koa fa haiko fa anao gasy ke hitako fa tsy nety raha nataon'ny fanjakagna aminao. Za mitsanga, za tsy avocat. Aboko za tsy avocat des diables. Fa lalàgna mba nianarako. Ary mba haiko. Fa aza atao karaha zegny. Anao zao ravoravo agnatiny 1 mois, 2, 3 mois, anao préfet, anao maire, tsy haiko anao député, tsy haiko anao directeur administratif, tsy amieny fanjakagna karamanao anao ravoravo. Ataova karaha zegny koa olo reto. Ifa voalandro. Ataova plaintenareo ry zandrisana. Za mihitsy ndro agnano rédiger plaintenareo. Cahier perso za. Anareo jiaby fa misy numéro anaka. Rédiger plaintenareo andesinareo miady. Fa trop. Raha tokony ataonareo amy maha préfet anao, amy maha maire anao, amy maha député anao, tsy ataonareo. Non. Ankadalen'olo baka tsy haiko baka ia Bimape Kotsotsoro masiriky masiraka agny pesosy vahoaka ataonareo tsindry azo lena. Non. Aza atao tsindrigna fa lavo le vahoaky. Ke marandraigny teo zay nampataratara zay. Parce que napodinareo raha n'olo nomany. Fa zao izy marandraigny zany nikaiky huissier araiky hoe Zokobe anontania ro tompony bara re est-ce que rahandreo nalaindreo teo nandeha, est-ce que izy napodindreo tsy mandeha na robaka. Effectivement
effectivement zegny edy olo me asany e. Za amizay nagnontany ro sasany tompon-dra io, misy tsy mandeha ordinateur regny robaka. Za amizay nikaiky, za havatriniky andesa mipahay ordinateur, mandeha sa tsy mandeha velo. Or ro fa baka nividy entagna maraindregny, iro amizay ndeha hagnano gestion ndro, majaboaka ordinateur tsy nandeha. Anaro zao ndeha hagnadio-tegna fa hoe zay tsisy raha nataona zao. Io ordinateur go fragile, karaha cerveau, karaha lohanao koa vao ondry matetiky foire cerveau-nao. Mety zegny vo ordinateur an'olo, mety tsy firarahinareo ran'olo, mety natretrikinareo zo tagny na natripitsipinareo, je ne sais pas, fa ran'olo tsy mandeha e. Ino amizay excuse-nareo zio? OMC fanontaniagna eto. Za nagnambarareo tompony ordinateur io, d'ici 1 heure après levinaka zakainareo koa tsy mandeha, ataova plainte. Tsy vitananareo nalendreo matériel vendredi aligny, ataova plainte mitokagna koa ordinateur anareo. Parce que nareo ro navy teo nangala izy mbola nidontsiky lamoziky, dikan'izay ordinateur mbola nandeha. Aza mavandy, dikan'izegny ran'olo nalenareo teo mbola nandeha. Napodinareo raha io tsy nandeha, toeran-drambony anareo. I toeran-drambony anareo. Ary le huissier nagnambara za hevitry io nivolagna, ambara za suite-ny zoko be, ambarako izy. Anareo tsy ambelako salama fa trop loatra raha ataonareo vahoaka, ravenareo tany-bahoaka, arongagnanareo tragno-vahoaka, alafinareo tany-bahoaka. Anareo maolo-nino? Zegny nagnanaovanareo, nagnapitragnanareo io, zegny olo natao nomination, zegny nifidianany vahoakanareo, zegny nifidiny vahoaka. Tsisy raha manjary. Miala zala, miala, mariko ny mavita asa io. Ny fiarahamony mihitsy ny tsy hainareo agnapotenareo fiagnam-bahoaka. Ino hevitrinareo zio amin'ny ordinateur an'olo? Gestion ndreo jiaby agnatin'ny raha io, fahignanandreo jiaby agnatin'ny raha io, tsy velogno izy zao. Ino andeha ataonareo? Tiako valinareo raha zegny OMC ny Ambaribe. Non. Toetregny nino loatra abako, olombelogno anaro. Amiagna solution nareo baka hiaraka hiasa, tsy jirinareo. Non, zay agnatin'ny lognanareo, ary zegny mpanambola mibeko anareo, igny narenareo, potenareo vahoaka, potenareo tanàna, simbatinareo fiaignana. Non, oh, stop e! Stop! Vita iky ny nataonareo, mba magnanaova karaha koa nangery amy lamaka avako. Koa fa vita raha ataonao miala. Fa trop. Anareo tsy société raiky ndraiky ro, anareo tsy haiko, tsy ino associé ndraiky ro. Nino andeha angalanareo raha tsy ninareo? Sans présence nousier, en plus anareo tsy magnano asanareo fa asa nousier ndeha jabahanareo. Oh! Andeha morogny taratasy vandivandy anareo, tsisy taratasy anareo naftary. Oro tompony bara jiaby. Ary président fokony tany tsy au courant présence nareo. Za tsy memitsiko. No maly baka ro nivolagna nikaiky Jean-Luc. Ni matsika inareo za. Merako nisy numéro naka perso e. Préfet Angelo anao managna.
messenger anakatsary fody. "24 heures sur 24 bien. Magnino anareo tsy masaky mikaiky za? Ino raha nataondreo ambarako anareo vahoaka? Aloha retany redanitra. Agny amy zandry lahy, rahalahiko Jean-Luc agny reo mivolagna hoe fa. Ambarazako be mba tsy mivolagna eky fa raha n'olo fanampodinay, fanalamy, Kely lamigny e! Raha n'olo robatinareo ke azoko be mody vava? Jamais de la vie. Za fa mivolagna isan'andro. Ny magnano tsara za tsy mivolagna. Fa ny magnano ratsy, mampijaly vahoaka, za mitsanga. Za tsy avoka, za tsy huissier, za tsy président tribunal. Fa za vahoaka, ary zana vahoaka, ary mipody ho amin'ny vahoaka. Ifaran'olo robatinareo. Ataonareo hevitry, doniendreo jiaby tagnatiny tao, azondreo, fa velitegnandreo Asambelanareo riava. Tompony bara 5 tsy haiko tsota regny. Atsika jiaby eto. Za mirédiger plaintenareo. Ni araiky tamy vendredi, ni le ordinateur androbatiny OM7. Allo fampitana zay. Anareo zala karaha tsy haiko tsy tiagna mila volagny fo. Karaha fa mba olobe fotsy loha. Kola edy anareo zalahy. Olobe mavandy tsy doa riavako. Aza atao toetsaigny karaha io le vahoaka. Raha tsinonao, aza dira. Fanagnana tsinonao, aza kasiny. Ifagniliky boka anareo zio. Eto za iambigny iny. Reo nagniraka. Hoe amody vavanakazy fa raha fanilamy fanampodra kelera koa. Donc, déjà, reto présence n'ndreo vazaha roe reto, tegna ialako tsigny za koa mivolagna hoe anareo my tourisme mba mitsangana koa anareo, aleva ny responsabilité nareo fa io vazaha roe aby reo. Ary za matoky tsy aroe fo roe fa maromaro io. Fa roe reto tatra farany. Ary mba tiako anareo my tourisme zalahabiko. Mba ataova asanareo. Nindra ny volaniko teto. Maro amindreo vazaha amitsika za tsy malegny vazaha. Parce que za métisse. Fa maro amindreo vazaha reo tsy en règle baka antany misy roa aty. Mandeha mitsika haigny mandoto tanànatsika e. Aza finatry, aza ravoravo. Na vazaha e. Mafiaka marondreo jiaby. Rango avatra jusqu'à atsimo, rango antignana jusqu'à andrefa. Mafia ankamarondreo. Tsy jiaby edy fa hoe ankamarondreo. Voilà izaky io izy tsy mikoafy. Mampalahelo le toetsaigny. Atsika ville touristique. Mame vahiny avy amitsika tsy vitatsika. Iny fo basy ma office de tourisme anareo. Non, apetrako fagnontaniagna. Ino ma le office de tourisme? Anareo. Magnapetraka fagnontaniagna za hoe mba misy ve fiaranareo office de tourisme sy ny paf miaraka miasa amregny fidirany vahiny baka ivelany tsy efiaviagna regny, tsy eny raha ataondreo. Maro e. Koa Diego, Ambariobe, même Antananarivo capitale, maro vazaha lany visa. Non? Dahoara. Fa anao koa mandeha amy tany misy reo, lany visa. Monsieur, on est venu
pour vous dire que votre visa est épuisé. Donc, vous devez rentrer chez vous. Fa mahino amitsika ny tsy atao zegny. Mikoragna zegny za teto hoe spécial zala paf ndraiky anareo tourisme. Non, tsy jerenareo zoko be. Parce que anareo ne tsy mitsinjo le fiaignana ndraiky le mampatsara tanànatsika fa pesos, que de pesos. Regny vahiny regny agnisan'ny mamotiky tanànatsika. Regny vazaha magnasary mampidiagna bungalow, tsy haiko l'hôtel, tsy haiko restaurant, tsy haiko bar, tsy haiko ni regny any agnisan'ny mamotiky. Izy baka izy io. Anareo finatry vola midika amy kitapom-bola mpanjakana fa zahava koa le fiaignany madiniky. Deja ro avy amitsika agny fa mandroboka zanaka tsika trampotaogno. Tsy hitako iny fandraisagna ndraiky alenareo amy tourisme sexuel fa malaza ratsy atsika Madagasikara indrindra zay mbario be tourisme sexuel. Ino masanareo amin'ny office de tourisme mitondra lazandraha aza miasa amin'ny office de tourisme? Non, asa to karaha zegny zala. Aboko nareo mivola fa tsika io mila magnamboatra zay. Nde nio tsy voarinareo, tsy vitanareo midefendre izy agnamboatra nino. Anao koa baka agnamboatra raha zegny, nio défense ataovatsendriky. Makorely avilio, nio tsy vita, nio sosohagna. Azafady ke igny raha nandalo tamin'ny vendredi tio igny herignandro mare naveny niditsoany reto OMC reto fa tia afavoan'ny pesos ndry zalahy reto. Ary araiky abokako sary aminareo bako ny tegna baziny raha jiaby jusqu'à président Fokotany voan'ny pesos. Mikontratra vava nataony hoe koa mbola mbario be fa tsisy olo mikovraza, tsisy olo mavita mirabe za bravo. Fa zoko be ndraiky ampizanao hoe hipetraka mbario be no sakarakory. Atsika ne nahatsaro, atsika nahe zany papagayo zany. Azo tsy nahe papagayo nita Antananarivo nita mbario be. Nagnakory nataonareo izy? Nisambory ny rapatrieny izy nody. Parce que maloto. Fa mahino reto maloto reto tsy amondrana anareo mody. Rapatrie koa reo mody. Zany efa elany vola maloto loatra mitoriny a Madagasikara ao. Maloto vola mitoriny a Madagasikara ao. Andesiny reto mafia malfaiteur reto. Ke za miamby ro tompony ordinateur robaka regny ahezatsika iny démarche aby refa ro fa nasiako itory anareo. Anareo mbognosa. Anareo mbognosa fa anareo torine nareo. Cette fois-ci eky raha nataonareo trop vahoaka itory anareo eky. Mbola mbario be koragna. Niantetsika mikoragna mbario be fa maro raha maloto ao. Ary eto za mamoha président Michael eko anao magnano asanao olo-marigny madio. Les 4 corps co-président eko anareo magnano asanareo. Fa zahava zay côté fa maresy karaha mahazo zay côté zalahy aboko. Vraiment maresy karaha mahazo zay côté. Mbario be fo atsika. Bonjour Zandrivavy. Zalahy aboko. Nagnino anareo matanànanay io? Ino raha tsy matinareo lolo amy tanànanay? Bambaraze edy. Non. Zahay zanaka zafy ny tany teo koa nagnano toetry ratsy. Jery ratsy karaha nareo tsy natatra mbario be.
matoa nareo navy eo nahita izy tsara ary mbola tsara nareo navy teo ataovaka rano kolikolenay zay tompo fa zay tompony ho avy anaka fambarako zay tompony avy tantagna tanànanay fa zay fa tsy mila olo hafa eky eto angatahako amin'ny fanjakagna amin'ny fandimby oka zalahy baseky ty katragno antragno fitondragna ty mba meza olo zanakanay rahalahinay anabavinay mitondra région tanàna faritry misy zay fa aza meza vahiny zalahaboko ndre zegny fo tsy mampandrosatsika Madagasikara ty kentragno antragno Ambaribe ary misy faritry zay mampalaza zehe mahazeheny zehe Ambaribe Montpasso misy maro baka nareo tsy mahay hoe ino Montpasso io nagnakory manavenzo Montpasso hitanareo Montpasso io izy koa ivolagnako izy araiky hoe mari izy boka mon nzay boka bongo fa izy io lac des cratères zegny tegna ahaizagna n'olo izy lac LAC DES cratère S à la fin fotony nagnino hitanareo fary jiaby ro tsy navy teo pourrien tany volcanique any Ambaribe karaha tony Mayotte io karaha tony Comore io tany volcanique zay raha tsabonao io maniry anao koa vognony itsabo ino raha misy a Montpasso amma hoe lac de cratère izy fa tsika baka zaka andeha Montpasso de za farihy be oui fa akory mataony farihy io hipetraka ho hitanareo koa tsy asianareo protection anao zao misy piscine agnaty tragnonao izy koa tsy protégenao piscine io karakory ataony piscine io karaha zay koa reto lac reto ro ino hoe lac sacré fa tsy lac pourri karaha io zahava raha mandalo io araiky io antanàna io farihy soldat mampalahelo anao fotoagna zao mizaha farihy soldat ny magnodidigny anao taloha mizaha Montpasso zegny mahitso vraiment mahitso anao agnabo ary anao mizaha tsinjo Ambaribe farihy regny mahitso fa anao zao mizaha karaha olo-gôla anao magnontany tena azala nandeha ihaitry mahitso jiaby tito regny ny raha tsy hetsika tsy hoe tsy hetsika fa firegnatsika olo mandrora mantsilagny hoy izy Milklema atsika koa ikapahaitry na kakazo maniry magnodidigny farihy 2 reo deja to atsika io mbola misy farihy 2 atsika fa mijaly rano bon atsika deja fa nakadaleny mera oela tsy andeha rano tsy oela andeha ny rano tsy oela andeha ny jiro point d'interrogation angano lera nizy mandeha io zany vola hoe mandeha rano mandeha motro fa izy koa atsika andeha agnapotiky magnodidy io Montpasso io ravagna Ambaribe ry havako aby tsao tsy hainao tsy andoko be zaraiky fone parky io Montpasso io lac des cratères io partiny parky protégé fa izy potelo ino raha misy zaveko aminareo raha misy ao nisy raha napetraka hoe CLB comité local de base
CLB, comité local de base. C'est-à-dire, ro CLB ro natao hitantana hiaraka amy vahoaka amile faritry mba hiaro le faritry. Fa ino raha misy Mompaso? Le président CLB ny Mompaso mihitsy mizara tany magnodidiny 220. Akory mataony fary io tsy omeky? Apitrako ny fanontaniana ao zany. Anao zao nisy piscine agnaty lakoronao. Izy koa environnement agnaty lakoronao pitenao, vakivakinao karo hoe magnodidiny izy. Bakarakory ny afarany piscine-nao? Tsy piscine agnarany. Karaha zegny. Le comité local de base ny a Mompaso no mamotiky ny hazo ny zava-maniry magnodidiny Mompaso jiaby, ary indrindra magnodidiny farihy jiaby 20. Aza la apodiky le taloha, nino ma tsy mampiala anareo fitondragna io koa fa tsy leonareo le asa namiagnanareo miala olo hafa metrapetraka io fa azanaovagna veli-tegna fanagnam-bahoaka manetiketikaala mamono olo manetiketikaala tsy hainareo fa rano ane fiaignatsika atsika koa tsy migaka atsika tsy velogno ndraitsika misy tsiko mbarako anareo raha misy ho an'olo zay maimbario be magnodidiny Mompaso sy ny Forongo regny baka misy tanàna ka haindreo hoe Mahatsinja. Io Mahatsinja io taloha tany fanaovagna reboisement, fambolen-kazo, ary zegny naviany Mompaso io mahitso lalandava fo. Amizao io anao mandeha Mahatsinja fa voazara ny alede ny société civile nanjary nifindra nandeha ero nifindra Pombilava. Ro amizay mandeha mitsabo koa Pombilava nagnanaovagna faritry agnanaovagna reboisement fa voazara amin'olo koa Pombilava e. Azovy ty président CLB ny Mompaso na président local comité local de base ity président ty mizara raha jiaby eo oriavako aty matoa izy mba placenao karaha président fokotany place hely namiagnanao zala anao magnarakara zegny dikan'izay misy ambadiky izy ary tsy olo helihely ambadiky nany matoa izy mizara Pombilava zao e atsika fa tsisy tany gnanaovagna reboisement parce que fa voazara tany jiaby. Ino amizay raha misy zany magnambaranareo tanareo misy farihy jiaby io Mompaso koragnako za tsy apidriky fariny aia farihy soldat tanareo io en général io faritry Mompaso nareo mahita farihy io za magnambaranareo izy koa atao totaly tany tokony anagnatsika amboletsika kakazo azahoatsika rano tsy andritry le farihy 20 100 hectares 100 hectares paramètre de reboisement volaniko zegny 100 hectares atsika mivolagna azy io eritrerety amizay Mahatsinja faroso voazara Pombilava faroso voazara ny ambadibadiky agny mbola tsy nazoko renseignement fa mbola notaniako amy sababony le zala président CLB Mompaso anao zio mandiana baka
mandeha mompaso anao mavozo tellement tsy vitan'izy montagne anao mandeha tobily anao mavozo sisiny tsoanao latsaka parce que fa tsisy raha manohana fa ravana akory mataony faritsika ho isy mba travailler les cocos mitaregny reto société civile reto nikaiky zao be alerte ke nianja magnambara le tompon'andraikitra ny environnement tsy ambario be za raiky misy raha io Madagasikara ray manontolo mba raisitsika zala ataotsika biby maritagnana Madagasikara ampoditsika ho ala maintso hoe fa mivoleza manetiketiky ala mandroboka akory mataotsika ny sasany mitsabo ny sasany mandroboka ny sasany mandafo ny sasany mizara ory avako aby zegny ve le iambesantsika président Mikael hoe fagnovagna na hoe fandrosoana androsa etsika atsika mandrora Mantsilagny teteteka atsika fa tsy mandrora Mantsilagny atsika fa mandrora miongagna koa farany parce que ny Mantsilagny fa tsisy baka iongagna koa atsika mandrora falany fa magnino tsika magnatoetsaigny io le fagnontaniagna petrako pesosy io ry avako aby sagnatreny vava izy volaniko zegny za ty mba nitady zo matoa zany andro retraite fa pesosy io ne mira hanigny hoaninao izy hoaninao midriky ambava izy mandalo amin'ny estomac-nao mijotso amin'ny tsontsoronao amin'ny fitombenagna agny izy biribiry tsy tsapegna agnarany tsisy razonao tao izy vola izy alenao labanky alenao mikesa alenao izy vidiananao raha sikininao mampisanjy anao nino lenanao rebaka nino igny tsy andesinao milevy igny wala igny tsy ataonao ondagna ampasagna igny fa magnino potetsika le tanàna matoa le CLB ty comité local de base ny Mompaso magnano raha zegny misy ambadiky fa tsy possible izy araiky andeha hagnano raha zegny misy ambadiky nany lera zay koragna anosy faniba koa ianao hoe azovy zegny ambadiky nany parce que araiky anosy fani zany no nagnarana mampalahelo en ce moment volaniko aminareo mitaregny ndraiky ny konkono za eky ny société civile ny ambario be zoko be alerte rouge fa ravagna voazara Mompaso magnodidigny faridry aby aza laboko présidentiel be ny Mompaso za tsy agnontany anao fa eko olo ambadikinao mialanao zala aza potegny tanàna za tsy mehnao na zanaka ambario be anao na zanaka matsinja anao na zanaka ny pombolava anao na azovy aza ribatigny zalahy anao koa fa vintsiny miala ambila zay tady olo mavita mitantagna zo ndre vahoaka namanao ao fo mitaregny zany andeha nagnotany ane tsy vitan'zana regny baka tamy société civile zany andeha nagnotany vahoaka ny Mompaso matsinja pombolava sy magnodidy volaindreo oui effectivement raha zegny misy aminay ato président CLB Mompaso mialanao zala sérieux tegna marigny tenanao mbola tsy nandeha lavitra sitranao magnatra démission ary anareo le nangala tany magnodidigny fary anareo miala eto za mitodika ministre ny environnement angatako aminao ministre ny environnement ndao zahava raha zegny tsy dia raha zegny ary aza atao hoe nitsidika anao zaka nefa mba resiny andraikitra miala tsigny fa mafy ny handrozay mare ko Mompaso io ravagna
Ambario vato nosy komba fa idiranareo. Andoko be pasindava ambany eo fa nidiranareo. Mba ino eky raha mba tavelanay e. Ande ihery zarokanay zafinay mare. Korobaka andafy aty aza en dody amy tany babanay dadilahinay Ambario be. Aza lahaboko. Anao mihinany any ane vintsy. Fa anao mare mosary ndihina ino amizay. Pipidado koa. Andika kolo baka ivelany hoe aza mitady tany fa mila gnano reboisement koa. Nefa ny oro batinareo. Non, asa to karazegny avako. Ke eto angatako amy ministère tompona andraikitry ny tontolo iaigna mba zahava raha zay fa mafy raha mahazo zay. Zegny raha misy eo. Mompaso igny idrika atsika nosy fany. Maro aminareo baka tsy mahay hoe ino raha misy anosy fany, ino mahanosy fany, nosy fany. Zegny volaniko aminareo. Za tsy alafinareo partatelo amin'ny Ambario be. Haiko point par point antety jiaby ro fiaviany antety aby ro. Haiko par cœur. Nde za mandry mbola mavita mbola ino ma misy ino ma navetsi zoko be mbombariko anao tatatata zay. Ino ma mambatsavavy nosy be mbombariko anao papa. Ino ma mba maha apombolavina Ambario zoko be ambariko anao papa zegny. Eto za gnambaranareo nosy fany. Alo dosiko raty. Parce que misy olo magnambanimbany olo loatra aminay io. Io nosy fany io ambariko anareo. Ndre mity teza io anao Ambario be volaniko. Io za raiky antany misy tany fasiky fatao amy fasan'ny ampanjaka ny Ambario be aby regny. Ampodiko nosy fany za raiky antany misy tany fasiky sabla fatao amy fasagna ny ampanjaka aminay agny. Fa zao raha misy zao tsika mikoragna zao. Eto amizay za nonona agnarana. Manonona agnarana tsy firegnana. Nino raha misy? La même chose. Nosy fany misy CLB, comité local de base. Les comités locaux de base nosy fany vahoaka mipetraka mony eo. Ary le vahoaka jiaby eo miaro io nosy fany io. Parce que tany masy io. Imaginez tany fangalagna, tany ndraiky fasika andeha atao fasin'ny ampanjaka zegny. Grave zegny. Izy ambariko anareo zegny. Nde za ty zanaka tany zao tompo tany io. Indimy fo nahitako nosy fany io. Indimy. Fotony ino? Menimeninaka magnegna za hoe non. Avozoko mandeha amy tany ty. Fotony ino? Tsy le tany avozoko. Fa le raha legna baka io apetraka amin'olobe ndrasagna anaka. Andeha botobotoeko. Non. Wow. Ino raha misy anosy fany? Izy koa tsaroanareo il y a quelques jours même, semaine. Misy Ambario be le hoe festival de mangrove na festival ni onko. Tamin'igny nibirany raha ty. Raha volaniko aminareo nosy fany ty. Zana ho tany. Soldanaka reto nirako agnontany elo karaha zay. Karakory tsara be ino effectivement raha mandalo nosy fany.
ary nisy forum tam'zegny Tananarivo. Ino raha misy eto baka le raha tsy tiandreo manogny ro kapitaly zegny le hoe Merina aloha tsy ataoko Borzany aloha ataoko Merina. Zany nagnapetraka fagnontaniagny magnino ma zay mandeha Tananarivo zay magnaja fomban-drazana anareo zay magnaja douanenareo fa magnino nareo mandeha aminay itsakitsainareo mihitsy le fomban-drazana anay igny le volaniko valiko le mpitondra amy tanànatsika mihitsy ny verijery foagna pokaty parce que ireo tsy tompon-tany fa reo navy eo namelo tegna volaniko aminareo isan'andra ireo tsy hijery le razagnatsika fôtiny indreo agny baka tsy sakitsika dirana safia ro avy amitsika io poteindreo razagnatsika ory vahoaka malagasy mba hoaka tsika fagnaja zala razagnan'olo kasa potegny. Ino raha misy tagny tamy forum Tananarivo tagny narignesako raha nisy zala Merina aloha taoko Merina naregny fa nosy fanihy ty mampidibola effectivement mivolagna eto étranger baka ivelany navy ambaribe tsy nitsidiky nosy fanihy amy sababon-draha misy io amy mahatany masina izy ro tompon-tany ao tsy mandrobadraha contraire ro miaro raha fôtiny ino le fisieny CLB comité local de base io napetraka ny vahoaka io fitsidiagna ataony vazaha io mba vola midriky amindreo nino raha nisy ry avako aby nisy zala Merina zay tagny nandeha nikaiky CLB nosy fanihy hoe ahoana andao aratsika mitantana fa mafinaritra ho amboaritsika soa ihany heureusement ozy ny vazaha CLB nosy fanihy tsy nagnano toetsaigny CLB ni bon paso volagny laolo non za tsy asaky agnano zegny ary tsy dirako zegny ozy izy fa za tompon-tany eto ary raha zegny koa tadiavinao izy izy tsy hikeny vahoaka eto effectivement vahoaka ny joro merci aminareo nosy fanihy ary merci amy président nosy fanihy CLB nosy fanihy fa teto amizay boaka le agnaran'olo iza la i Borzany igny Merina igny koa fa tsy naresy latra vahoaka tô ndraiky azovy président CLB tao losy izy ny amagnamagna tamy maire tagny azovy le maire Aliaboto ino raha nataony Aliaboto ho anaro amy fomba ratsinany ny valideny demandeny laolo mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph bande de grâce Aliaboto alaikum salam ny valideny vahoaka tary ndraiky le présidentiel ben nosy fanihy tsy nagneky ny plongeny za maty tary amy maire ny valideny Aliaboto non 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 io le volaniko tary hoe fotony tsy razam-benao io anao tsy olo baka Ambariobe Aliaboto de ny tanànanay de ataonao karaha zay zala anao boko volagninay anao magnasary meloko hoe volagna zoky be mba tsy volagna eky nefa raha ataonao tsy voly Aliaboto anao miala aminay eo zalahy baka tofoko vahoaka 100% ny vahoaka ny Ambariobe fa tsy mila Aliaboto
iny tsy mampody anao be mazavany samby rano tanina avianao anga ndre io fo mampaketikety anao olo jiaby mitondra zay mabotabota fa anao kenkiny karaha ketiketiny lakorony babany jo ifondrazagna mamango anao aliabodo ino amizay podianako amizay le mompaso fotony aliabodo misy tany arina leny normal ro mizarazara mompaso non zana regny raha io mialatsiny aminao aliabodo fa za koa nisy basinga sitragna anao tifiriko zany litriky prison eko zany gadra folo taogna zato taogna zany bokaboka zany natoy nanersombo fa toitsegninao zalahy nanderaka franchement aliabodo ino andeha ivalidenao raha fa tsy nikeny vahoaka raha fa tsy nikeny présidentiel be no sy fany tanindrazanao mao zala sa misy fasignanao mialatsiny eto za mitodiky tegna ampagnajagna itodianako aminao monsieur Gaspard Fentso mba zahava raha anrazagna anay zalahy mialatsiny aminao Gaspard anao ministre ny culture anao ministre ny serasera communication ampidiana aminay vahoaka nosy fanirane mialatsiny Gaspard zalahy fa trop raha ataony aliabodo anao ska mifo marandraigny tsisy raha manjary regninao ko tsy aliabodo anao manino loatra zalahy alafinao tany ravenao tragnon'olo alafinao ranorazagnan'olo o aliabodo misy koragna koa ny reniko bokako io baka io momba anao fo andelena rozo zio io ai amizay tany agnamboarane fasagna ny razagnane mare mpanjakane mare azalahy mandreraka koa ny anao roy mandreraka nosy fany zegny ndre anao atseniky teraka aliabodo za fanay nosy fany plus kanao 5 fois za mandery hitako ela ialako bakary fotony ino razagna anaka amboarigny amzo fasignandro io tsy fasigny karaha alenao samby rano ary io mialatsiny zany ka samby rano karahanao zangy fa ja folo taogno zany asa ta samby rano to tamy kliniky to ndo magnotany olo ambanja io nako naregny zany isy raha ratsy nataoko to anao tsy haiky baka kotsotsory bimape agny nadoso amy tany maiziky nandesigny amy tany misy garamaso jerinao lomorigny anao mbola baka saly aliabodo zegny nalefa laregny ao nahodigninao vola mba nandendafy anao niaraka amy madaminao tsy haiko nindianao taty regny edy le olo hoe tsy tokony nandendafy misy olo koa tsy tokony nandendafy mampalahelo za tegna ambarako anareo za sarotiny amy fombandrazana na anao tandroy na anao antimory na anao azovy anao koa fa malagasy za sarotiny amy fombandrazana fotony za zanadrazana za tsy miaro libodo zany kanjoby bon deja baka agnaranazy aliabodo de maskriny to narongany maino magnatoetsaigny karaha zegny zalahy marigny koa nivolagna zandry Jean-Luc Tonge ravagna ro président fokotany ro fa ro mahamesy etoany
piraka le OMC. Apodiko fangatanganaka. Anareo koa andeha hagnapetraka olo na andeha inome olo amin'ny faritry jiaby mba apitraha le olo tompon'le tany hitantagna le raha fa tsy olo baka bimapeko tsotsory masiraka andeha eo setoany amin'ny tanànan'olo. Azafady tsy ankasitrany zoko be. Ino avy eo nivolagna atsika jiaby teto il y a quelques jours. Za nangataka ary mbola angataka mipodiky le fangatanganakany any. Ameza zehe zanakan Diego hitondra faritry ny région Diana na hoe chef de région Diana Sylvain. Angatako Sylvain. Zay tsisy olo atokisane mandilitra Sylvain. Claude Émile Sylvain. Atsika faritry Diana jiaby oka atsika iray ina mba olo mahay raha, mba olo manapahezana me fiarahamony sinsisa ataotsika chef de région ny Diana. Fa tsy olo kotsojoro, tsy mahay mamaky, tsy mahay manoratra, tsy mahay miray hina andeha to io. Non, maty atsika e. Tegna maty atsika. Karaha zegny koa atsika mbario be. Anao koa fa nipetraka amin'ny plasy araiky. Anao ndre baka Sambrano, anao ndre baka Agnalabe, Mangabe, anao ndre baka Andranomandevy, anao ndre baka Matalia, anao ndre baka Tsekoia, nipetraka io. Aja taneza la. Aja tane. Ndez Gaskarov, ministre Gaskar, nandeha nitokagna Vatobe, ta izy ny Tambohy Manjaka. Naveny problème be. Nefa nizy zanakandro agny. Fa anao zala baka Sambrano io, raha tsy io ne volanko olo koa bady tsy nianatra. Manahiragna mikoragna amindreo. Manahiragna mikoragna amindreo. Misy volagnan'olo betsika zay Aliabodô tegna andrano Saranosy. Alioloatsika miaro. Ambanjanosy be ne tsy hainao za maraiky fo. Ambanja io tsy hainao fa taloha teo tsisy bureau ny administratif. Raha jiaby taminay Tambarivo be teo. Zay naven'olo ny ambanja jiaby. Kofa olo mpanjakagna niasa Tambarivo be. Tavara fo ny ambanja nisy bureau administratif e. Asa hainao tantara zay na tsy hainao. Même baka Ambilobe mbola tsenky nisy bureau ny administratif. Mbola Tambarivo be, olo baka Ambilobe niasa Ambarivo be, olo baka Ambanja niasa Tambarivo be. Na ino niano anao na avyo zala. Antany misy ranorazagna ne andeha validenao. Tsy hainao matany io fady borizany. Tsara tsy hainao fa tsy jirenao ary ianao jery. Fady borizany zama. Io nosy fanihy io. Ambarivo be io ne raha tegna izy fady borizany e. Aliabodô. Normal za koa mikaiky anao loup-garou zany. Parce que anao tsisy cerveau anao e. Zegny ny tegna marigny.
tanindrazanao ely tsy novanobaka amin'olobenao anao io mandeha mivalide raha tsinonao zala foagna raha nataonao io aliabody zay firangatako aminao tsika koa ilamy maro raha nataonao tsy tiako ambario be fa cette fois-ci raha nataonao anao sy fany io tsy andiferiko aminao tsy andiferiko aminao aliabody foagna roasa o ndre raha vatomanga ndre raha joel ndre tsy kristiany volagna aminao valide foagna aza mavandy aminakay eto ka tsy azo foagnana aza toa zay nianonao sy faniende ataonareo io za masaky mipaka tany amarenao sy lonjombo ataonareo karazegny koa mbo ataonareo zegny deja tonao sy lonjo magnodidigny jiaby belle vue rano malotony tragno jiaby igny varigny amin'ny ranomasiny no sy lonjo ialako tsigny aza mbanibanigna razagna aneza la za sady zanaka dia koa zanaka diana zanaka ambario be mivolagna zegny voleza zala fa nagnan'olobenao asambrano ary indao la fosa igny nilovenao fa no sy fanino stop e oka tsika zanaka ambario be antetina ambario be itambatra iady agnapodinao sy fanio fa maretsika tsisy tany agnanaovantsika asany ampanjakatsika kone atsika zao koa nisy mpanjaka ny hilagna aientany angalatsika fasiky ndraiky tany nefa nospani potehigny asa toa zegny province ny Diego io raha tsy hainareo ne tany masigny zegny tany diavinao province ny Diego tany masigny manignananao sava tany masigny magnandrefanao diana tany masigny tendrony izy ary baba omby tany masigny mahino potehigny zala hely fa managnegny zay avako fa aza atao karaha io tsy pesoa sy azonao niany andendrobatanao fahignana ny namagna mare fa nila potenareo sakatia za mihitsy ndro nitsangagna ny aro vahoaka any sakatia zay mihitsy nitsangagna ny aro vahoaka any sakatia zo koa nandeha nataonao koa no sy fany non io eka anao tsy ambelako salama zama anao tsy ambelako salama annulé supprimé raha nataonao no sy fanio tsy haiko na volan'olo no anao tsy haiko nataonao nino volan'ny laolo io de merde la peau de fessinao alia bodo fa za koa naregny tsy napodinao amy vahoaka no sy fanino sy fania atsika mifampitrotro anao kaza fanody zavelao za tsy amono anao fa sofinao loaka roe io ataoko loaka folo tanindrazagna anakaza robatinga za zany ka sambrano karanao za tsy enkina agnapotiky sambrano ndre reky zegny izy volanko aminareo agnabo ary amizay ambadiky ny raha jiaby tamompaso tany zarizaregna regny aliabodo ary izy nangala tany gratuitement mompaso eny raha zegny amaragnako izy mbola aliabodoko fa maromaro za tsy mahay mikonty misy raha zay ka igny amin'ny ambario be o bara karaoke nde raha volanko aminao aliabody tsy haiko anao miala amy mera ao zala anao miala amy commune urbaine ao foiky midémissionne avy anao parce que anao tsy vitany andreny tsigniny tany aboko anao andreny vavan'olo amy islam ratsy zegny surtout anao koa nandreny vavan'olo misy agnaran'izay dignako baka anao mila sasagna amy sotro fito
magnadio aliabodo za magnambaranao fomba anao zao koa fa tsy voajoro amin'ny islamo anao fa tsy voasasany sotro fito io misy agnarany jimboka denko lerizeko agnarana anany ambarako anao anao fa tsy vitany masony toko mahamesy eto any fa anao fa nievoko enao nievoko zegny da agnaty lionao mihitsy fa pourri normal anao loup-garou hoanareo misy canal plus entre parenthèse hoatsika zay misy canal plus manomboky 1er décembre ya manomboky 1er décembre io hoanareo misy canal plus mahita film zahavy amin'ny publication canal plus fa manomboky décembre io session 2 loup-garou de Londres mandeha zahavanareo ino mahasan'ny loup-garou io matsagnandra izy olombelo halignandra izy ambarako anareo zegny za magna publicité ny canal plus normal za mikaiky anao za ma loup-garou d'Ambaribe fa raha ataonao incroyable indiscutable ino koa raha ataony tsy nianino moaly raha nataony ty reto tompony bara karaoke reto idirana eto za magnapetraka fagnontaniagna aminareo conseillère commune urbaine Ambaribe atopoko vola fotony ro tompony bara karaoke reto nitaregny tamy Zokibe hoe Zokibe zay kony angalany mera Ambaribe vola taloha 50 000 ariary fa zay zo commence angalany koa 70 000 ariary ambariko non ola hoe sambihafa nivolagna zo tamy voalohany bon za nandefa solidanaka ndoko ny agnontany anareo amy bara karaoke sasany misy raha karaha zay nandeha ro solidanaka paparazinaka aby ro rompody boko to ya marigny Zokibe sérieux ya misy Zokibe marigny araka marondro jiaby nagnontaniany mivolagna raha zay la ilaha illallah Muhammad Rasulullah aliabodo za tsy tokony andoto anao fa toro loatra raha ataonao anao lotovoko tsy vitan'ro olo aby reo deja reo fa mijaly mangala licence catégorie tsy haiko nina contribution ampijalin'ny Daoudine tsay ro boko magnefa tsy haiko otrino koa tsy azo raha mandeha sisiky mbola angalanao vola koa ro ahavako anao olo nino loatra zama non apetrako amitsika vahoaka ny Ambaribe fandiniagna hoe ino ma olona azotsika amy commune urbaine tsika oty ary za mangataka ho za aminareo conseillère ao mba haboazy vahoaka io vola ramasiny aliabodo io koa nidrika amy kitapo mbola ny la mairie aboazy fa tsy ambelako salama koa la mairie karaha taoko tsy magnambela salama rano ataony OMC reto bara 5 tsy haiko tsota nalenareo raha reto boko ordinateur an'olo robaka karaha zegny koa taoko anareo amy commune urbaine fa mpiambigna atsika non franchement aliabodo atsika olo tanàna raiky atsika olo tany fiaviagna raiky toetsaigny ova soranao haiko mafeky ndray za ty mafeky tsisy raha lagna za
amy soranaka fa nao piraky naka azavana soranao fa jirinao ho vazala agnanaovako tefitagnana aminao aliabodo ho vajery zala za matoky ary tegna tokisako nde député tsika malegny miaraka miasa aminao nde misy fiaranareo miasa finanana za matoky fa député mba fakajo ndraiky anao za suis et certain fa koa nareo ambareo be ao anao ndraiky Angelo ndraiky Daodo olo jiaby mitete ke anareo telo azafady ty fehako tagnana anao aliabodo ampidiana no sy fania aminay eto tanàna tsotra simple anao ne nagnano vava boko vavanao tsy nafaka anao anao poudron point io ndraiky niany tsara nataonao boko tsy nasianao blé nde eau de javel nde clean nde voline tandema fa za miambeo anao rond point io karaha zay koa Angelo anao ndre miala préfet niana maray tsy haiko mbiagna vola ndegna amboarina ampidianana rond point io bloquenao Angelo aboa fa anao tsy ambelako salama zany anareo koa fa tsy mavelo tegna anareo koa fa tsisy diplôme fa tsisy retraite aza potegny le Madagasikara azafady ndao mangady ndao magnovy haitry tsisy vola ratsy ho dedesy tsisy asa ratsy fa ko maly be igny zoko be ray aman-dreny papa Joma babansora ihany volana tsisy fitadiavam-bola ratsy fa ny fagnajanao izy matsara izy ke zegny izy ry vahoaka anjaratsika mandiniky mizaha fa tsika zalahabiko mifoazy mafy loatra raha mahazo atsika surtout atsika tapany avaratra maresaka raha mahazo atsika io ke izy koa tsy aletsika tompo tanàna hitondra zo tsy fiditsika zanakatsika rahalahytsika nadaitsika babatsika zamatsika hitondra faritritsika atsika zalala meray izy ny tsinoko avy ze firambarako mametraka mandrapiona mandrapitafa amitsika jiaby amy magnaraka koa